Oh, Natali! Oh, lafa Thixo. Xhaphaza. Afuna. Yabo. Futhi ngicela ningangibulali ngicela uxolo. Ingxaki mina bengayazi ba baba ngiyacela ningangibulali ngiphinde ngithana namaXhosa. Ngicela futhi wami ngicela. Oh yini futhi ya. Meza. Kwenzeka ntoni Mesa? Yemeza intoni eziba ufika undothusa ukuthi waphakuzela Mesa waphakuzela ungabulawa kwenzeka ntoni Mesa? Meza man yazi nombulala umuntu ninephila man kodwa ngicocwala ukuthi ngafika uzafiswa intoni Mesa utheni waphakupha ungabulawa kwenzeka ntoni Mesa? Oh Meza niphanze ndafa Mesa wami Meza intoni na Mesa? Oh Meza madoda yona Meza bandiphinde ndathanda nixhoza nondibulala phanze nangifela ixhekazana bengikhikilethiwe Meza amanye amadoda izigandivazi noba njani afuna undibetha andifake ebhuthini yemoto athi ndohlukana nabantu abadala andifake idola afuna undifake itaya ezonditshisa omnye ndikhombe ngesibhamu akudubula kodwa sandiphosa saphuma kweli ndawo nesikhewu sezinyo Mesa ebeke wayithetha kumeri le nto kum Mesa besithini ngoba nguye ufuna undibulalisa hayi Mesa uthi ulahlekile uyandibiza pha kum uthi ulahlekile awubonakali alahlekanga ndikhikilethiwe Meza bafuna undibulala nangona baba ngicifana ngabe senzindifile phantsi ndasichaphe hayi ndimesa man bezikandiyeke Mesa man uyendlini Mesa ngoku madoda ingxaki efunyanwa kumesa sibuhlungu ndiyadlapha hayi mandikhawuleze Tinike amandla Tinike Ondinike amandla kwandenzonte helelo so lufefe Hayi sisi hayi nto bawunqabe Yo Yintoni mama uB inhloko ithi nke Yintoni stress endinaso Hayi sisi yintoni ingxaki kwenzeka nje kanjani kaloku oko ebemke kuseni ndimthumile bama kayokucuceza for la paper endlini akekabuyi nangoku Hayi mali noba zithu kaloku ukhe wazama umfowunela ifowuni yakhe ndimfowunele ioff omelwane ndiyile lo thanda ukuya kuye uyasela mustandusela nomeza kukho nalo chomi yabo intsha ngoku hey hayi andiyazi into enkuyo Hayi mntasekhaya Sisimeri uyazi into yokuba kudala mntasendo kumamela ukhalaza ngaye uyaqonda and ke ngoku kuye kusenzeka into eziwesi ufika ukucingela abantwana uyaqonda so hayi mina ndithi bana fleka ukhamzisa mane ecaweni yo ndiyafuna bona nje ndiyafuna mama B ewe hayi ufundisi beke waya wena wayothandaza ndiyafuna mani makakayeze inkonzweni hey it's too much iwari yam kaloku kubi mntana abantu zange wahambi ixesha elingaka Intoni kumntwana akekho mama Intoni ukhana ntoni mani Intoni ukhana ntoni utheni ndiphanze ndafa Intoni mani Intoni wafika ukhala apha bendikhikilethiwe ndibethwa ngabantu befuna undibulala ndikhuphele isibhamu umnye afuna undithuka Mama uzokidnapper bendikhikilethiwe bathi uzokidnaphela ntoni umntu Hayi mani ukhana ntoni hayi mani nje phanze ndafa mali balithathile bathi ndifuna ntoni mntu omdala ofuna undibetha hayi imbombo zam I'm sorry Xolo ke ngokwethuna Xolo Mama sikhala kanifuna umuntu bandifa
Mntanam. Ukhona? Oh, thanks God. Okay, ndiyeza ngoku Simbulele, ndiyeza ngoku mntanam. You mambi. Yintoni? Kuthiwa ufikile. Ufikile kuthiwa uvela phi? Yho. Uvela phi imini yonke? Kuthiwa uphakuphaku uyilondo akwaziwa uthetha le athethe le. Kwenzeke ntoni na? Hey, andiyazi. Hayi khawuhambe Nto nje umamela. Mambi, sabonana enkonzweni. Please ubuye sizawuphunga. Ubuye sizawuphunga wethu undixelele uba ithini into va. Okay sisi. Okay. Sekhaya. Into zodwa nabantwana. Hayi khawuye. Fonela uJoyce. Ah. Olo, kuphi? Coming back, bedroom. Uzokubethela bathini aba? Ndinento bayibuzayo. Hayi kodwa. Kobenze ntoni wena? Ndenza ngalo base babanjalo ndizihambele abantu baqhuma bezima. Okay, sorry. Ndimfonela umama. Khawuye lapha. Ngibhedeni. Thunana. Ndizothwana le. Hayi gqobhonyana likhalayo apha. Simbulele! Simrere! Sicwa abantwana. Okay mama. Uphi mntanam? Uphi roomini son? Sicwa mwenza ntoni ngoku? Alanga. Yho. Oh, Nkosi yami. Akwenza ngelanga kodwa Simrere mntanam. Sana ukhala ngembamba bazi ubuhlungu khaya mjongo. Oh, bethunana umuntu wami. Umuntu wami. Hayi babebi mama. Kwenzeka ntoni? Simbulela buthaka khali. Ingakhali nje nokhasa yinto abulele. Okay, bengakhathi but yakhala ngoku. Lekhala ngoku. Yintoni na baby? Oh, mntu wami. Kwenzeka ntoni? Uthi kwenzeka ntoni kodwa ndibethwe ngamadoda akho? Awu, amadoda amatheni ngoku. Amadoda aphilana baby. Bathi ndifuna ntoni emntwini omdala. Hey. Ndizobaze laphi mina abo bantu? Mhlawumbi ngabantu abanomona kaloku le relationship yethu. Hayi baby. Ndifele umuntu omdala. Oh, umuntu wami. Oh, yini sithandwa sami. Oh, yini Thixo wonke ngabantu baphi? Hayi sabakhangela sibafumane. Hayi ntoni wena wathi phudlu ngamehlo. Drama engaka ungakhali nje na. Uyakhala kodwa Simbulele ngoku. Sinethe but ukhala into ngakho. Uva kabuhlungu umuntu wakhe. Uva kabuhlungu. Mna nzofe wena ukuba amadoda athi yazi bandibethile abantu. Oh, sithandwa sami Thixo wonke ngabantu baphi aba? Sizabakhangela. Yabazi ngamadoda akho man. Hey, hayi ke ngoku. Zabaze laphi mina? Into bangabantu nje bafuna isixabanisa apha. Akolo abantu bafuna umbulala bandifake ebhutini omnyasho ke iqinde ngamam. Oh, yini Thixo wami oh baby ngathi ndiyakubona mntu wami oh yini. Oh hayi kodwa bazabanesono Thixo wami umuntu oyenzanga nto. Yintoni wena uthi ebhuhlu ngamehlo? Lonto undenzela nje. Yini nezazela. Ndihamba because ufuna umbulala namadoda. Soze. Ndihamba. Ubani? Soze. Awuzohamba. Khambe wena. Wani drama noyithu. Soze. Ani ne drama show. Drama lapha endlini. Baby, come gogo, come. Kaphefumule. Uthi kwenzeka ntoni wami? Phansi ndafa bra. Phansi ndafa ngenxa yothando. Oh, So sisono mna uthanda wena. Abantu bafuna umbulala. Ngabantu bapha uyabazi ba unobabona. Ngokundithumileyo uthi ndiyothenga izinto. Ndithengisa ngekazithenga ozo zinto. Qhuma abantu baqhuma amehlo. Ndizibona ndisemotweni kwaye umiswa kwindawo engingayaziyo ndibethwa ngamanqindi kuthiwa ndifuna ntoni emntwini omdala. Hey, Sawuthi ndifuna ntoni emntwini omdala. akunayo nofifa nalabo. Andibazi ndiva nje amazwi andibazi ogqiba bathetha nefowuni nazi umuntu ongafaki imali kwatsha kwacima ndabona sendikhatywa kodwa ndihambe. Uthini na kum? So ukhona umuntu okulento phezu kulento. Ukhona because baye bafowuna bacaba lo muntu waba ndazi imali ithena idibana kwatsha kwacima ndikhatywa ezintsuleni kodwa mandihambe. Wanda kubantu uyenza lento baby. Khona lo muntu wenza. Oh yini umuntu wami oh yini sithandwa sami oh yini Thixo wami ezinoma ngakubulelanga kodwa ubuyile. Oh hayi make siyophumula mntu wami uke uphumule ureste.
le into sizawuyazi, sizawujonga. Hallelujah, molweni. Guys, molweni. Kamla mlebona nqaba. This is Sugar Mama Cast and Crew. So update nje quick. Sicela nixelele basisivile isikhalo senu. So now from next week, which is this week, lo Monday siqala ku ukubheka phambili. Sugar Mama uzophuma Monday, Wednesday, Friday. So we're gonna have 3 episodes each and every week. So kukhupha only Monday and Thursday. So it's about Monday, Wednesday, Friday, 8 o'clock ku YouTube. Umuntu abanisithi anika khuphi namhlanje kodwa iphumile ivideo ku YouTube kambe. Uzaphuma nini? Monday, Wednesday, Thursday, Friday. Siyakhula. Ngileke ngoku niyazi inqasweni siyibona cela nisichase more subscribe. Need 100. Bathi abaphansi cofana supplies. Yes, Jesus. Subscribe. Oh, come on. Surprise. Love you all guys. Jango. Oh, I'm going to